Molweni bakhonzi. Molweni sicaka sikaThixo. Mandibulise nangokuhlwa nje. Xa siqala le veki ingcwele. Njengabantu abashiyene izolo inkosi ingena eJerusalem. Ithe yakungena wazamazama umzi, kwabakho amazwi abuzayo uba ngubani na lo. Sishiyene apho ke phezolo. Ithi iBhayibhile ke inkosi yaphuma apha eJerusalem kwakhona yaya kumzana eBhethani, apho yayithanda ukuhlala khona kwizihlobo zayo. Apho ithi iBhayibhile wahlala apho ubusuku bonke, wavuka ekuseni inkosi ingadlanga nebreakfast ngoba ikwimission, ngoba benditshilo izolo ndathi ungena okokugqibela apha eJerusalem, akazukuphinda aphume esaphila. Ithi ke ngoku iBhayibhile endleleni esiye esixekweni kwakhona yalamba inkosi. Ithi xa ilambile apha endleleni yadibana ecaleni kwendlela nanku umthi wefiya. He saw a fig tree by the side of the road. Waya wathi make ndisondele. Mntakabawo, uthi xa ewujonga lo mthi uyayokozela ekude. Waya uYesu eqonda uba uza kufumana into atye. Kodwa ithi iBhayibhile wathi akufika akusondela kumthi akafumana nto yangamagqabodwa. What a embarrassment eyenzeka enkosini yamakhosi. Akugqiba ulamba ecinga uba uza kuhlutha, afike umthi ingamagqabi odwa. Wawujonga uYesu lo mthi, wawuqalekisa, kungaze kuphume nto kuwe naphakade. uYesu wawuqalekisa ke lo mthi afika kuwo. I wonder isixelela ntoni thina le nto, ngoba kaloku abantu when they look at us sifana nemithi eyokozelayo, sinxiba izambatho, nantsika izinto ezithi xa sizinxibile zisifanele, sitshintshe nendlela esihamba ngayo ngoba sombethe, sinxiba izinto zetyalike. Kodwa bathi abantu xa besondela kuthi befuna ukubambelela kuthi bafike bangafumani nto. Oh, siyacela kule nepasika, mabathi abantu xa besibambile kubekho into efumanekayo. Wathi uYesu yena wakuva ubulambile, ecinga uba kukho into eza kufumaneka kuye, akwabekho nto. Siyacela bakhonzi, masibe lulutho ebantwini. Abantu xa besijongile bona nje bacinga uba kukho into esiyiphetheyo, kanti ngamagqabodwa. Sicela abantu baye kuba ngabantu betyalike, sicela abantu baye kuba ngabantu benkonzo, sicela abantu baye kuba ngabantu becawa, kodwa sivuma ingoma secaweni, sicule kanye, mandithwale iziqhamo ezomoya oyingcwele. Into zakusinceda kobu bomi kukuthwala iziqhamo ezomoya oyingcwele. Eyethu inkosi was so disappointed, yakufika ibona abantu becawa, ifika abantu bengakulungelanga ukudibana nenkosi. Ithi yakufika ezinzulwini zobusuku inkosi, yafika abantu bengaphethanga nto. Yafika abantu bengaphethanga nto. Yathi xa inkqonkqoza, yafika abantu bebhuduzela. Ngoba iyazalwane bam, iyeze namandla iNkosi ekufuneka uba singabhuduzeli xa ifika. Sifike izibane zilayitiwe. Bathi abo bazilayitileyo yakufika iNkosi. Simcele ke uThixo onamandla onke ukuthi ngesi sifundo, when Jesus curses this fig tree, esibonisa ukuthi siyanyanzeleka singabantu abazibiza ngaye sithwale iziqhamo eziluthando, uxolo olukuthi bathi abantu xa befuna ukoyama ngathi, bathi abantu abalambileyo bakuza kuthi bafumane ukuhluthiswa. Thixo ke makasincede xa singena olu suku lwangoMvulo, singene kunye naye kule veki ingcwele, singamdanisi uThixo, ngoba naye akasayi kuze asidanise. Nkosi ke mayisijonge, isibuke, sikelele ngoYesu Kristu iNkosi yethu, ehlala elawula kunye nawo noMoya oyiNgcwele emnye ngonaphakade. Amen.